Ingke dara nini YouTube channel ni mungkin tamong kaba. An YouTube channel ni mungkin da kok borok sairi entertainment ta. Ah, Nogon norong nite ke borok rede je somoy ni ma nokhari thango aporo. Afroke bukere ang saisam sinogo ang nogo skere ang ke lama wangke ano amare henuta. Nungke bana sai kalangu ni yong chala. Hospital kaplaijak bisa thangnai kana hen samta. Oh. Emne ke loge roko kono ri somrok talangjak dogs krina. Bi chum no ang ba singai chonjak li ta berai ni sang ro berai ni thangna mo hospital ok thangnai hen samta. Oh, ke o je dino nokharman adini saring ni simin oni mani phun sui sobong tonga tide. Oh. Nungke ayang berai ni thang ayang hospital thangnai hen samani ni aro jaga bukol thaiga angke aro bukol habi ayang switch ma. Oh. Abni sombaro try khaika sombaro bu switch ma. Nungke mongobal call manta. Oh, bo hospital ke thangna ni thangba manai. Amo tulamura khaijing bai hin sauta. Oh, tulamura. Akon ingke dara nang aro rakhang kita YouTube amo te kaisa number dita. Oh, da kok nai riman. Jeng WhatsApp station khai honai ta. Da kok hodi. Tabuk no hodi to manai ke. Akon tongara to dara. Da kok hambai. Au kapan mare kising song ang tong norong ni takok heri mora sing tini ni kok thoma hangke kuno khaksang lai mani tong tholai mani entertainment anglak tini ni kok thoma hangke belai no khado khunang mani haya keba chini tiprasa khoroksa kamai tong mani abono tuisi video snamjak mani so norong jotono saimano YouTube hapka gena sing amo hai video mang nogui tongo amo tangai belai no wansongna nang lai thangnai 5 tarik May o salmario no chini opukhuksu nogni nokhari thangmani phiaba tini bai 5 din kawi tongo tabukbo nogo sokpaya haya kepa naitungma sakleng laijak bani basa botite bani basa hinjangnai tabuk sukjora kono jagao phano sawi manya bo jagao sogika tamongkha kaham kurungde tong chini opukhuksu abono tuino wanajak belaino bani basa teibote kaham hamia chikon cha nokhungno tui tongnai chini o takhu khopsa malasa bihi basa tongjamani ba saknani bangkai bohokni bangkai nongni nokharmani phungai jorawono samongo phiaba nongni phai sarik jorawo bini bukhani borokno manphaya mabai belaino wanacha phiaba sung o nukhungni borok rok bai kok sawi naimani olo saimankha chini o bukhukjuk bini basachu kusuno nongni thangna sakang ahini sawi thangmani nini baba phaike sawi redi angni ni yongno hospital thangai kisa nai phaigena hospital ni mungongkha tulamura hospital o hospital o nayi kipilla hini sawi thangma bai phia 3 din 4 din na singka tabuk sujora sogiya nogo chini obukho screen kaham keno nogui mankhana norok bono jesa jagao nogui tongkhangke je o jagao phone number jak tongo o phone number sahori mano o phone number engkha teke bonia o chini kamajak bukhokni nukhungni borokni number hike chini o kamajak bukhokni para engkha purborai para jago district korbo gumoti tripura post office duisama ps engkha korbo aboni bagai ang joto khaganang tiprasate khaganang maya ganang baib songno sanamo songo o video no jesa khaifano share khadi tamani hinkeba khoroksa sini tipraju puroi kamawi tongkha abo kahamde angui tongkha na hamia thikno nor wansoi tongkha na opuroi hamia phiaba जोंसिनि सामंनो खायना नांगौ ताबुक सिनि अबुखुकजुगनि नुखुंनि बररो हायकबा अबुखुकजुगनि बसाइते बनि बसा खरंनि तंनाय बरक बेलायनो खा खामै माखल मक्ति खलाय लाय तंगो आबो नरबो साइमाना जोंकनो मुंसाफानो हेल्प खायमानिया फानो अ भिडियोनि बिसिंति जों मुंसा सकले हेल्प खायमानो आबोनि बागै आं सानाम सुगनरनो भिडियोनो गोबांखौनो शेयार खालायदि फायदि जों हेल्प खालायनाय भिडियोनि बिसिंति